Hajduk kreće sa novim pripremama u srijedu sa novim trenerom Dženarom Gatusom. Postrojiti će on igrače Hajduka, ali prvo predstavljanje u utorak za sve nas ljubitelje nogometa i Hajduka. U ovom videu ćemo se pozabaviti time kako će Hajduk izgledati u novoj sezoni, pa krenimo na video. Hajduk nastavlja svoj troboj na prvenstvo i na Europu, ali bez puno igrača. Podsjetimo se, Brekalo sigurno napušta Hajduk, gotovo je danas donesena odluka, no nismo htjeli raditi video jer je suludo. Kleinhešleru je posudba istekla, iako mnogi navijači na Euru sada vide njegove prednosti, ostali igrači znate već koji istekao im je ugovor. Ostaju nam standardni prvotimci Livaja, Perišić, Sigur, Mufi, Lučić, Menjak, Huremović, Šarlija, Krovinović, Žaper, koji će se oporaviti uskoro, i još dosta igrača sa klupe i o kojem bi trebali pričati. Brekalova pozicija je slobodna, ipak treba pojačanja, iako na toj poziciji jedini koji može koristiti je Dajaku i Sahiti. Zaboravili smo spomenuti Pukštasa, koji isto ide na prodaju, ali za rekordan iznos. Pogledajmo sada kako mi smatramo da bi Hajduk trebao izgledati na pametnoj ploči u novoj sezoni. Naravno, ovo je slika od danas i mi ne znamo što će Kalinić iskemijat i koga će dovesti osim Džeke, ali realno da se gleda sada, ovo bi bila prva postava Hajduka za utakmicu. Što vi mislite, slažete li se sa ovim? Naravno, juniore nismo ubacivali jer nismo mi populisti kao neki što smatraju da mogu osvojiti prvenstvo, ali se itekako držimo toga da oni mogu pripomoći i dobiti minute kad situacija i rezultat dozvoli.